Himi Malia te khati Malia thui Malia abung thota Tong kosong tangi canai lukurok malkhung motor bike rokni helmet insurance pollution certificate driving license rokeri hinkeno fine khalai rang nango eba khe chalan tane kutor horjago Fia hapangse eba political party ni faide ni bagai samungo derariwoi 10323 no khuni bororokno lama kalai ma tongma ke abuni faile saburi nai abu bele no sungmung kotor 10323 no khuni bororokni bising tikui malia saksa kotok soroi bothilekya abuni fain saburi nai Wanama cinta bai dab kalai thekya abuni fain saburi nai Sabo Kok 10323 sebok thangjaknai rokni Abo haiklai no 10323 sebok khainai bebak takhukte bukhuk songni nokni kok Gori hinpa no 10323 nukhung bai gedaljak 4 ha ke 5 lakh borok tongo Tripura hani sungmung kaisa no sabu phaini nai Abo haiklai no hai chini Tripuri khorangni mangfliwo kasoi phaijau kha ketal mangfli Sontai kamini 10323 ni sebok khainai takhuk buddho deborma sebok thangmaya golowana cinta angma bai tak thongaro kalaijak yakung actually liya bisna pok kalaijak thapa horchinga mokol mukti kalaijak kok sungmung fain saboronai dushi sabo lai thangnai raja chaya bai sebok nanai CPIM hapangda eba thokai chalak sawi but nanai tabukni BJP IPF ti hapangda dushi sabo Rajontai kamini 10323 ni sebok khainai takhuk buddho deborma ni puila posting khwai tokchaya JB school tongmani bini bihik ni mung kha Kobita Deborma takhuk buddho deborma ni cherai tongo khorognai khoroksake class 8 poriwi tongo te khoroksake class 2 lama mung samanli angai lachimano lachia hinai lukurokni bwskango chuba chusanama phakya takhuk buddho deborma ni hi Kobita Deborma 10323 ni bising sebok khai thangnai rokno saka bwsaino fainai phainani bagai te jesing mansak borni nukhungo chubana bagai takhuk buddho deborma ni hi Kobita Deborma kokduk ni bising tibo kurengna bagai saka tabuk naithai abono 10323 ni bising sebok khainai takhuk buddho deborma no chubana bagai sabu yak folok bwskango phaino chini bekho pesangka konya mujongo Phai nai din dolo phai bana kise help khaitu mane chuba phaitu jate bo bong dol bai male kise bakharok sarang tu ab hairo ke bono ko rang pusani obak ni bagai doktor bo kam ko ni me ab hairo bo ngi chong ho ke obak ro kise help ma ka cha sa gota antire aste hamna hepon din kolokhai nang hana nang nai hamna ni kai ab hai chata kai ab no pinorin bitina tabu sa ri tong tai ko mas ka sha hai ka tabu sora kun porbotan ni ko tai ko siwan ka yasi jing no hamen jing ngai 살짝 막 버려 따야 상조 가지지 혹은 버려 욕도 나이 이제 손으로 가자 또 바르다리 여러 가지 한 거냐 나서 총이랑 힘동만 나오는 버려 버려 가이고 힘이 말래 되게 카티 말이야 투이 말이야 아봉 더다